Ini dengerin sobat. Kayaknya suaranya sebelah sana sobat. Nah, Masya Allah, Subhanallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Dari kejauhan kedengaran suara bulk ya. Kedengaran lagi ada suara bulk di sebelah sana. Ini videonya dari sela-sela ini ventilasi ya di bawah genting ini. Sambil pakai belit ini biar kelihatan di sebelah mana suaranya. Kayaknya di sebelah sana sobat, yang deket pohon-pohon bambu. Ini sudah tidak ada lagi. Nah, ada kedengaran kali sobat. Semakin kesini ya, kayaknya semakin ke sebelah sini suara burung hantunya, suara buuk sobat. Nah, kayaknya ada di atas. Coba sobat, cak-cak bunyi sobat. Ada suara getuk-getuk dari bawah sama suara burung di atas. Perasaan kayak ada yang ngeliatin saya di sini sobat, di sebelah sana. Tadi di sekitaran yang ada suara jeduk-jeduk gitu ya, di sebelah sana kayaknya ada sesuatu yang ngeliatin ke sebelah sini sobat. Sebelah sana juga yang terus ada yang di sebelah sana juga kayak ada yang ngeliatin ke sini ya, memperhatikan ke sini. Perjalanan menuju saung sobat. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah melewati jembatan. Assalamualaikum. Kita melewati makam sobat. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sini ada makam juga. Assalamualaikum. Sini ada makam juga sobat. Baik sobat alam kuring, kali ini saya mau mencoba solo camping di sini ya, di Saung Alam Kuring. Dan hari ini jam menunjukkan pukul setengah 12 ya, hampir jam 12. Ini di depan. Jam menunjukkan jam 23.49. Hari ini saya ya mau camping di sini di atas. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutin terus ya untuk malam ini sobat. Kita mau niis di sini. Kita mau solo camping. Bismillahirrahmanirrahim.
kita seduh dulu mie karena tadi belum makan ya. Saya lapar. Kita makan mie dulu sobat, bentar. Kali ini sobat alam kuring, saya mau mencoba untuk solo camping di sini ya, sendirian. Kita lihat-lihat dulu di sekitar saung ini ya. Ini sekitar jam 12 ya, mau sampai jam 12 malam. Baik sobat alam kuring, ikutin terus perjalanan di malam hari ini. Kita gaskan sobat. Suasana malam hari ini jempling sobat ya. Hanya terdengar suara jangkrik dan suara buuk sobat ya dari kejauhan. Tadi ada suara buuk sobat. Asli malam ini dingin banget nih sobat. Semakin malam semakin dingin udaranya. Dan ini pencahayaannya pakai lampu power bank ya sobat. Jadi nggak terlalu terang. Gambarnya tidak terlalu terang, harus dekat sama pencahayaan begini sobatnya. Ini sekitar saung ya, ada di depan ada makam juga ya. Di sebelah sana juga banyak makam-makam juga ya, penuh. Ini di lantai bawah. Nanti saya mau tidur di atasnya ya. Nanti sebentar lagi saya mau naik ke atas, pindah ke atas. Karena ini saung ini 2 lantai ya. Cuma terdengar suara jangkrik sobat, sama gemuruh air sungai. Sebelum saya di sini berdiam di saung ini ya, sebelumnya kita berdoa dulu dan kita bacakan sholawat kepada Rasulullah ya, kepada Nabi Muhammad SAW. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Kita pindah ke atas ya, karena di sini dingin banget. Ke lantai atas. Jam menunjukkan pukul 00:10 sobat. Kita minum dulu sobat. Suasananya semakin malam semakin dingin sobat, semakin sepi. Tidak ada suara apapun seperti tadi. Kalau tadi ada suara jangkrik dan ada suara buuk, sekarang sudah tidak ada. Dan barusan tadi ada suara kayak yang pukul-pukul apa di dekat dapur di sebelah sana ya, suka dipakai pasang air di sebelah sana. Lumayan lama juga, entah apa. Sekarang sudah berhenti, sudah tidak ada. Ini agak-agak merinding. Insyaallah. La haula
Alam Kuring terdengar ada suara gaduh. Nggak tahu sebelah mana, kayak ada sesuatu sobat. Ini dengerin sobat. Kayaknya suaranya sebelah sana sobat. Nah, kedengar nggak? Nah, insyaallah, subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, sobat, bisa kedengar nggak ada sesuatu di sebelah sana? Kayak ada bunyi-bunyi apa? Kayak ada yang geduk-geduk pintu atau apa ya sobat. Coba kita perbesar. Nah, kedengaran nggak sobat? Subhanallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Suara apa sobat? Ini saya mau mendekati, lumayan takut juga mau turun sobat. Kita lihat dari sini aja sobat. Kayak ada pantulan cahaya sobat di sebelah sana, kayak ada mata yang menyala sobat. Sekarang suaranya sudah berhenti. Suara yang tadi sudah tidak ada sobat. Tadi itu di sebelah sana di dekat dapur. Itu kan di sana tuh ada kelinci. Kemungkinan itu suara kelinci. Tapi kok suaranya kok agak keras gitu ya. Sudah kelihatan kayak ada mata yang bersinar, tapi cuma sekelebat doang di sebelah sana kan di bawahnya itu dekat kali. Ini ada suara duk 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 lumayan lama, tapi semakin keras tadi pas saat video kayak ada mata merah, bukan merah, oranye, tapi cuma sekejap. Dan itu cuma hanya salah lihat gitu ya. Kayak ada yang goyang-goyang sobat. La haula wala quwwata illa billah. Kayak ada yang goyangin sobat. Kayak ada yang goyangin dari bawah. Kita lihat dulu sobat. Tapi tidak ada apa-apa sobat ya.
bergoyang gitu, agak gemetaran sedikit sobat ya Allah. Mudah-mudahan perasaan saya doang ya. Barusan kayak ada yang goyang, saung kayak bergoyang gitu ya sedikit, agak bergetar sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Maaf ya, kameranya saya pindah-pindah biar agak kelihatan cahayanya. Ini kayak ada goyang. Cuma perasaan saya doang. Pindahin kameranya. Mata ini belum ngantuk ya. Padahal sudah jam 12, hampir jam 1 malam. Udaranya semakin dingin sobat. Udah sekitar jam 1 malam, jam 1 lewat ya, sekitar jam 1 malam sobat. Semakin malam semakin dingin sobat ya. Ini sudah agak ngantuk, kita sudah mulai lelah. Dan alhamdulillah tidak ada suara-suara yang aneh lagi seperti tadi. Suara bul, suara getuk-getuk, dan suara burung. Alhamdulillah. Dan ini sudah hampir jam 2 malam lewat. Sampai di sini dulu mungkin untuk malam ini ya. Terima kasih buat sobat Alam Kuring. Ini agak cahayanya terang ya karena pakai blink. Kalau tadi pakai kamera selfie, sekarang ini pakai kamera belakangnya dan pakai blink, mungkin agak cukup terang. Sudah jam 2 malam, saya sholat isya dulu dan langsung kita istirahat. Baik sobat Alam Kuring, terima kasih sudah menemani di malam hari ini. Sampai di sini dulu. Nanti kita lanjut di episode selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.